Aruba Aquatics Federation ta tin artistic swimming y varios otro ekipo y atletanan di swimming. Nos ta artistic swimming, nos a representa, nos atletanan a representa Aruba na Carifta, na Corsou. Ta un exito total pa nos. Nos a bin cu varios medaya den tur categoria, tambe premionan overall. Nos atletanan di 13, 15 a logra loke ta e maximo di premio di oro overall pa nan categoria. Nan a landa den landa solo, nos tin dos solo, team y duet, nan lastra cu oro den tur. Dus nos por ta sumamente orguyoso di nos ekipo di 13, 15. Nos tin nos chikitinnan di seleccion 12 and under. Nan a logra un silver cu nan team, nan a logra oro cu nan duet, nos a logra brons den solo y overall un trofeo di tercer lugar. Pa bisa cu den tur rutina Aruba a logra un medaya, dus esaki ta algo sumamente importante pa nos ekipo. Anto, nan prome salida pa e chikitinnan y esaki ta un comienso como ekipo di artistic swimming nacional di Aruba. Selectie aki, dos ekiponan aki ta preparando pa Pan Am Champs na augustus na Fort Lauderdale y awor aki nan tin rutinanan ta cla, dus di aki nan ta ariba so nan tambe. Aki nan pa Carifta, bay seleccion di Aruba di 12 and under y bay seleccion 13, 15. 12 and under ta un ekipo completo di 8 atleta y nos ekipo di 13, 15 ta 4 atleta cu awor aki nan ta na un nivel sumamente halto y esey nan a prueba tambe na Carifta, unda cu nan a lastra cu oro den tur premio. Bon, na Aruba nos tin nos club di artistic swimming, nos ta na momento aki e unico club di artistic swimming na Aruba. Nos atletanan a wordo selecciona pa forma parti di AAF, pa forma parti di seleccion di Aruba. Nan ta atletanan cu ta landa 5 pa 6 biaha pa siman, minimo di 2 pa 3 ora pa dia. Ademas di esey, nan tin parti di nutricion, nan tin parti di cuido fisico, mental. E ta un trabou full time. Nos atletanan ta bay scol, dus nan ta bay scol mainta, bin parti merdia, hasi nan training, hopi biaha nan ta yega cas net pa come algo, bay drumi pa cuminsa dia despues. E ta un sacrificio grandi di nan parti, nan representa Aruba dignamente y nan un bunita welcome tambe.